Televidente, un felis anochi i bon bini den nos programa. Nos ta masha kontentu di por ta atrobe kombersando huntu ku bosnan i tresiendo kosnan interesante. Semper nos ta buska e manera di trese den nos programa temanan fresku, temanan refreskante, pero ku ta touch e realidat di un pais, e realidat di nos dushi Kòrsou, kaminda nos tin mil i un kos pa solushoná. Kada dia parse ku nos realidat ta bira mas kompliká. Kada dia nos ta komprondé otro ménos. Kada dia nos ta sinti ku nos tin rason, pero niun hende mas tin rason riba e pais i riba e mundu aki. Anto tanten nos no ta habri nos mente pa komprondé ke den un universo Kaminda kada kabesa es un mundo, manera nan ta bisa na spañó, nos tin ku yega na un konsensus, na un diálogo, kaminda nos tin ku mira mi bèrdat, pero mi tin ku mira e bèrdat di otro tambe. E úniko manera pa yega na un realidat ta a base, na promé lugá, di un estudio ku konsenshi, pero tambe di diálogo, di konversashon. I lamentablemente, Mi ta sinti ku kada bia nos ta mas i mas será pa diálogo. Nos ta mira ku e tendensia polítiko ta bira no solamente mas konfliktivo pero mas agresivo. Ménos kombersashon, ménos ménos búskeda di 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 un konsensus den diferente opinion. I por ehèmpel si nos ta mira un dje diskushonnan mas grandi ku nos tin riba nos isla awendia, ku ta esun di diskushon di futuro di nos instalashonnan di refinashon, es desir, di nos refineria, kada biaha ta mas kompliká pa pueblo komprondé e realidat di loke ta pasando. Si nos ta tende loke un banda ta bisa, e ta un realidat pa nan. Si nos ta tende loke e otro banda ta bisa, E ta e realidat pa nan. Awo pueblo ku ta ei mei mei di henter e asuntu no sa presis ken ta papiando bèrdat. Awo a bin aserka ku riba e rèdnan sosial tin opinionnan diverso, lokual semper ta ta bon pasobra ta un manera nobo pa nos ekspresá loke nos ta pensa, pero mayoria di biaha nan ta bin akompañá pa un karga di di deskualifikashon, di agresividat, siendo ku atrabes di e bentana di internet i atrabes di e retnan sosial nos tin e mekanismo mas fásil i mas oportuno pa dialogá, pa siña, pa komprondé. Pero nos gusta duna opinion i si bosnan ta mira hopi biaha riba komentarionan di Facebook, e ta kuminsá ku un komentario i despues di un rato bosnan ta bai mira ku e kos ta pèrdè kompletamente e sentido Den di cual e inicio di e conversacion tabata ta, tin hende cu ta drenta meimei si bay busca drechi, opina riba cosnan cu ta saca completamente fo'i contexto e conversacion. Y, y, y p'esey, cada bia mas y mas e rednan social ta perdiendo no solamente credibilidad, pero atencion. Nan ta gana si hende ku ta ei, pero kada bia ku bo ta kombersá ku mas i mas hende, nan ta bisa bo sa, mi tin basta tempu sin subi tal ret, mi tin basta tempu sin mira tal kos, pasobra ya el a bira un kos sin sentido i te asta kaminda ta surgi konflikto, problema, diskushon. Pero e no tin nada di haber ku e vehíkulo, e no tin nada di haber ku e ret sosial ku bo ta usa, e tin di haber ku e echo di nos Falta di toleransia pa nos komprondé e e e e intenshon i deseo di otro i buska semper e un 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 konsenso, mi ta kere ku esei ta e palabra. Biniendo bèk riba nos programa djawe, despues di nos komentario editorial, mi tin ku bisa ku mi ta sinti mi masha kontentu ora ku mi tin den mi programa hóbennan, hóbennan ku ta duna un aporte, hóbennan ku ke pa Kòrsou bai padilanti i ku nan ta purba ku su esfuerso, ku su kontribushon, a lo ménos di duna kombustibel pa e mashin por sigui drai. Ami semper ta bisa ku mi ta sinti falta di di e e e presensia di nos hóbennan, pero di un manera mas aktivo, di un manera mas partisipativo riba riba diferente ròl. Mi ta papiando por ehèmpel ku ku na diferente lugá bo ta tende gruponan musikal por ehèmpel ku ta trese un bos di protesta òf di soporte, di sosten, di support pa sierto idea. Tin biaha hóbennan ta krea obranan di teater kaminda nan ta hasi un yamada, por ehèmpel, pa pas. Kiko esaki ke men? Ku hóben ta trese hóben i si un grupo di hóben ta presenta un proyekto, un obra di teater òf loke sea, kaminda nan ta presentá un yamada, nan ta bai hala atenshon di hóben. I ta p'esei awe nos tin komo invitado un hóben ku mi ta konsider'é un hóben masha aktivo. E ta den diferente aktividat, den diferente organisashon i mi ta kontentu ku kisas nos por tende su punto di bista komo hóben partisipativo, komo hóben proaktivo. I kaminda tin biaha, nos hóbennan tin mester di formashon, di orientashon. Pero si no tin vokashon, si no tin potensial, tantu bal. Nos tin mas hóben, talentoso, bon formá, bon studiá, pero no ta partisipá. Anto, lamentablemente, nos pais, ami ta mira ku nos pais tin mester na momentonan aki mas partisipashon di nos generashon, no nesesariamente di relevo so. Lo bai tin mester aki poko tempu. Nos ta bisa, nos ta masha kontentu ku, por ehèmpel, awendia, den parlamento, tin un kantidat grandi di hóbennan partisipando i tin hende ku te hasta ta kritiká. Sí, parlamentario tal, ku apenas a kaba di drenta, sí, pero tin bia nos ta papia di dinosauro, pero tin bia tambe nos ta papia di hóbennan ku anto einan e balansa mester ta ei di esnan ku tin sierto edat ku por orientá esnan ku ta drentando. Pero si esnan ku ta drenta ta di tipo di parlamentarionan ku ta keda henter un periodo sintá. I manera m'a bisa den un programa poko dia pasá, ku tin parlamentario ku awendia bo ni ta kòrda ku nan a keda no un, dos periodo sintá den parlamento i bo no ta kòrda mes ku nan a pasa den parlamento pasobra nan no a hasi absolutamente nada. Anto si nan ta profilá, anto nan ta haña krítika, pero si e ta buska exposure, e ta buska. Shonnan, si bo suku no sa kaba su mes, pero ta yega un momento ku bo mester laga sa kiko bo ta hasi. Anto, lamentablemente ta asina pa bo por haña e sosten nesesario. Sin embargo, hecho ku nos tin awe nos invitado huntu ku nos ta pasó algun tempu pasá, SEDA den su aktividatnan na benefisio di hubentut a realisá un serie di programanan ku informashon tokante formashon polítiko. I den e grupo tatin hóbennan ku a tende lesnan, tin algun di nan ku a hasi algun pregunta, pero ami a ripará for di e momento ei, pasobra mi tabata presente den e seminario ei, den tur e lesnan, ku tatin hóbennan ku mas, ya, laga nos yam'é ku mas aptitut, pero ku mas deseo di partisipá i di mustra su gana di kontribuí ku loke ta pasando. Oh, ku nan ta hóben, nan no ta hecho ainda, manera nos ta bisa, e ta bèrdat, pero kasualmente nan ta den e inisio di un proseso di formashon. M'a interesante pa invitá awe serka nos Aymar Argem. Aymar ta forma parti di e grupo di Tecnofuture School di SEDA i tambe ta partisipando aktualmente den otro organisashonnan i den otro aktividatnan, pero ta bon pa nos tende nos hóbennan tambe duna su opinion di loke Kòrsou ta awendia, loke e hóbennan ta pensa i loke e hóbennan ta deseá pa futuro di e pais aki. I tin diferente organisashon pa kanalisá esei i ta p'esei el a buska e manera tambe di duna su opinion i mi ta sigur ku hende ku e potensial ku Aymar tin ta loke nos tin mester i poko poko siña e disiplina i siña e tur loke e mundu aki tin mester, pero bo mester tin e talento, bo mester tin e mecha si pa por partisipá. Aymar, bon nochi i danki pa ta huntu ku nos awe. Plaser. Bon nochi, Hermans. Danki pa invitá mi den programa i ku smak m'a bin e programa pa papia tokante nos hubentut. Great, great. Primeramente, ya, mi a konosé bo na SEDA na un kurso di formashon polítiko. I bo a bisa den e último segmento, si mi no ta ekiboká, ku Abo lo bai drenta politica. Na prome luga, kico ta kico ta trek bo di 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 participa den politica? Kico ta atrae bo di politica? Di como a bisa den programa cu mi kier a bai drenta politica paso fo'i chikito mi ta gusta politica, mi ta sinta na tur television sinta wak e programanan, sinta wak ora e politiconan ta papia, anto mi ta bisa wow e politico aki a touch mi. E ta papiando algu ku por bai benefisiá nos pueblo di Kòrsou, ku por yuda Kòrsou, keseinan. Anto un dia mi a lanta un sfoi soño, mi di ku mi mama, mi ta bai bira un polítiko grandi na Kòrsou, anto hopi hende lo bai gusta mi na Kòrsou. Anto einan mi a keda ku e pensamentu, keda ku e pensamentu. Ora mi a yega Tech the Future School, Mirta, ku ta di seda, a bisa mi nan ta bai tin un programa. Di politico na diferente school keseyna mi di ku nan ok mi ta do make e programa pasobra mi gusta koe politica keseyna to einan nos a papia diferente topico di politica keseyna. Ya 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 mi ta corda ku ta meneer Antonius tabata un di esnan meneer Hanse tambe i meneer Oldenboom ku poko dia pasa tabata aserka nos den e programa pero pa nos pa nos tende di kiko nos a papia laga nos reproduci un pida dje programa ei Pa bosnan sa di ke se trata loke nos ta papiando awendia. Si, bo tin chèns, bo tin, bo tin chèns. Pero por ta ta bini ainda no. I sa ku abo, ku meneer Aymar na kabes i por ta, e por, e por bira asina. Ami na kabes, ami na prome minister di Kòrsou, ai Kòrsou lo, lo drecha un tiki si mi ta kere. Si no, si no. Ami si loke mi primintí semper mi ta kumpli ku loke mi primintí, wak. Bon, kiko bo ta haña di su opinion? Pero pakiko nan ta gañ'é? Pakiko nan ta gañ'é? Den e prome e prome dos lunanan prome kolekshon nos ta gaña dos tres kopa Kòrsou, ma ni elekshon pasa nos ta kita tur kofa riba mesa. Asina ami ta mira e lei. Ah, asina por tal e ta sosodé Mayoria biaha ami mira. ku Pero e abo ora ei, den ta bo manera bista. di skibí einan, nos tin e derecho meskos ku nos a skohe pa bo por kai sinta einan komo partido òf komo gobièrnu pa bo por gaña nos. Den momento ku Korekto. nos a realisá ku hey, ta gaña ba gaña, nos por remplasá bo. Korekto. Mane awa aki, awa aki tin e koi un hende no por biba sin awa kiko nai. Bon, un hende por biba sin awa. Imaginá bo Kòrsou disidí ku tur hende nai nos tin abri tur su awa pone awa grátis. Imaginá bo e koi, ki ta bai pasa ku Kòrsou aki dies aña? Wel esei tabata e e inicio di di pa mi anto di e motivacion y y mi a bisa algun dia mi ta bai invita e hoben aki den mi programa pasobra mi ke encurasha nos nos hubentud a traves di mi programa paso mi sa cu tin hopi hoben cu ta mira nos programa y ta pesey nos topiconan semper ta varia semper ta diverso kisa tin hende cu Mi a yega di haña mensahe ku ku tin hende ku ke mas di polítika, tin hende ku ke mas di kultura. By the way, nos ta habrí pa kualke sugerensia pasobra nos programa ta pa bosnan nos ta hasiel. Pero mi sa ku tin hopi hende, pasobra mi ta haña hopi feedback di hóbennan ku ta papia di nos programa i ku ta sugerí i ku ta opiná riba tópikonan ku nos ta presentá. Awor, ora ku bo ta mira un polítiko, no, Aymar, Kiko ta paso un dje kosnan importante ta kredibilidat paso politikonan i manera bo mes a yega di bisa den e kurso tin politikonan ku den kampaña ta primiti yen di kos ku despues no ta tuma lugá. Kon bo ta hasi e análisis i i i i kuantu aña bo tin awor aki? Awor aki mi tin binti aña, Binti aña. febrüari mi ta hasi 21, 24 febrüari mi ta hasi 21 aña. Ok. Awor, for di ki tempu bo ta kòrda ku bo ta siguiendo e e e politikonan? Wow, for ku mi diesinku aña mi ta kòrda. Ok. Mi ta un periodo mi ta na GOG, JJIC, mi tabatin nan anto tur tur anochi yu mucha ocho or no ta tin mai bira televishon pasobra mi tin ku sinta wak notisia pa mi sinta wak ki ta pasa na Kòrsou kompleto ei for. So ora bo ta den GOG ta un instituto bo ta. Bo no sa mes ki ta pasa ei for eigenlijk riba noticia bo ta wak tur e konan ku ta pasa. Ya, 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 ya. Ta, ta, ta interesante, mi no sa si ta un capítulo ku bo ke konta, si bo no ke kont'el e no ta necesario, pero, pero kon bo a evoluciona de, for di mucha, bo, bo a konta nos ku bo tabata na GOG, i, i, i awendia bo tin un vision completamente otro, un vision completamente constructivo, kon e cambio ei a tuma lugar? Ya, temporada mi a bai GOG tabata 2012. Mi tabata un hoben ku tabata kana hopi riba kaya, mi no tabata gusta keda kas me. Foi chikitu, temporada mi wela muri, 2010, 2008 mi ke sa, 2008, mi wela muri. Foi dje dia mi a kuminsá kana riba kaya, mi ta yega kas seis ora i meinta. Toh un dia mi a yega kas meinta, mi tanchi nèt ta bistiendo paña pa bai traha. Anto e kos ku mi no ta lubid'é nunka nunka mas, e di ku mi tin dos e mener ta wara na porta i fora mas sali haña dos polis pará na porta. Nan di ku mi tabata Aymar Jonathan Arnea, mi di ku nan no, m'a gaña nan bisa nan no. So e momento ya m'a mira e pampel kaba, anto bo ta bisa ki mishina nan ke ku bo nòmber riba un pampel, ta siendo ku bo sa ku bo no hasi nada. E di ku mi, nos a bin buska bo bai GOG. Ora nan bisa mi koe gewoon, mi hasi. Sabi, mi kurason sta kasi pone pa para. Ora mi di eksperensha, ora mi yega GOG, mi tur eksperensha nan den ke lidernan, e hobennan. E prome dianan ku bo yega den un lugá ku bo no kustumá den e lugá, bo no por drumi anochi. Anto mi no tabata drumi anochi, komo mi tabata stor, hasi fafelu, zundra tur dia, lanta bisa e founan, mi ke bai kas, mi ke bai kas. Pero segun ke dianan ta bai bo ta bisa. Ta pa bo mes bon nan en cabo den un instituto y awor aki mi ta gradeci na GOG. GOG tin su parti malu, GOG tin su parti bon. Su parti malu ta cu hopi hoben ta mira GOG como sera, GOG no ta como sera. GOG ta un centro di corupcion. Bo ta bin eyden, bo ta siña fishi, manera ami a siña hopi den cushina cerca di juffrouw Joyce y dan na GOG. Meneer Wedervoort, mi ta atrás cerca meneer Wedervoort tambe. Diferente pida kos. E tabata un kapítulo konstruktivo, si nos por bisa, hecho ku bo bai GOG. Anto e ta un disiplina tambe. Si mi no lo bai GOG awoki, ami lo ta pensa awoki por tal lo mi ta morto òf lo mi ta un drop out riba kaya afó òf diferente kos. Ami lo ta pensa esei awoki pasobra ora bo sinta bèk den tempu bo ta sinta bisa, hòmber si 2012 lo mi no bai GOG, awoki lo mi ta un hòmber morto riba kaya pasobra. Bo no sa mas ki bo hasi riba kaya, bo ta buska malu pa hasi riba kaya. Ya, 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 ya. Awo, e ta un bon momento pa nos, pa nos evaluá esei i, i, i e hóbennan ku ta mira nos awor aki òf e mayornan ku ta mira nos awor aki, ku kisas no tin un direkshon, hende ku, ku kisas laga nos bisa no por ta no ta GOG, pero ku tin diferente institushon awendia manera por ehèmpel Tecnofuture School etcetera etcetera pa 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 ki mensahe bo tin pa nan? Ya hóbennan ku ta mira ami, ami semper mi aserká tur hóben, dikon mi ta aserká hóbennan? Pasobra loke mi a pasa den ami no ke pa hubentut te for pasa den, semper mi ta aserká e hóben, mi ta puntra ey bo ta bai skol òf bo ta traha òf bo ke kiko? Mi ta puntra ki bo ke hasi den bida? Ki bo ke logra den bo bida? Bo ke bai un skol? E ora mi ta handle un kos pa bo yega un skol, sea Tecnofuture School òf FFA. Tin diferente skol ku por tuma bo. Si mi mira ku e skol ei no a tuma bo, e ora mi ta tuma kontakto ku direktiva di dos òf di kon yama e otro? Schoolbestuur keseinan. Nos ta papia ku nan. Si mi mira ku bo ke un trabou esei, nos ta kana kaminda pa buska trabou pa hoben. Ami, un mensahe mi tin pa hoben ke ta bai, nunka no give up. Keda lucha te ora bo yega, te ora bo yega e meta ku bo ke keseinan. Bo a yega di yuda hobennan? Hopi hoben. Awor aki tin hoben ku mi a yuda ku ta trahando na Selikor. Anto ki ora nan mira mi nan ta bisa mi ki bo ke bebe keseinan, ami ta bisa nan no, mi a yuda bo di mi kurason pasobra mi a mira ku bo mester. Awor, biniendo bek riba e parti politiko ku ta un parti importante. A m'a realisá i i i mi ta sigur si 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 akaso bo no a haña ni un aserkamentu ainda ku ku no ta ta no ta falta hopi ku òf no ta bai tarda hopi ku kualke partido lo aserká bo. Pero ami semper ta bisa tin partidonan, no ta tur, ami ke mi ta papia general Maña si. pero maña si. Maña un partido aserká mi pa drenta nan partido pero ami A bisa nan ainda mi no ta kla pa drenta partido paso. Mi ke forma un tiki mas despues pa ora mi ta bon formá pa mi por drenta partido pa mi sirbi mi komunidat efo pasobra mi gusta stima, mi gusta ora mi bisa mi ke hasi algu anto hasiel mi no gusta primintí keda sin hasi. Ami gusta kumpli ku mi kosnan ku mi ke hasi. Ya. Ki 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 kon bo ta hasi pa bo por paso esaki ta un un pregunta ku ta bai dirigí den e kaso aki no solamente pa orientá hóben pero te asta nos adultonan ku hopi bia ta kai den e den e laga mi yam'ele den bon papiamentu den e trampa di un kampaña pasobra bo mes a bisa ku tin polítiko ku ta primintí i keda sin kumpli. Pero kiko ta duna bo e e kredibilidat riba un polítiko ora ku bo ta mira den kampaña ku nan ta primintí foral nan ta usa e e e e punto di hubentut komo un kabai di kampaña nos a bai traha pa hóben nos tin hubentut den nos kurason. Kiko ta inspirá bo e konfiansa pa bo kere den un polítiko? Ami tin polítiko ku mi no ta kere etòl den dje. Dikon mi di etòl? Paso durante kampaña nan a primintí e pueblo di Kòrsou ku nos ta ban habri kupo di trabou pa e pueblo di Kòrsou. Awor aki 2018 nos ta mirando kuantu kompania ta serando kesei nan. Hóbennan ta pèrdè skol, hóbennan ta kai será, skol no ta tuma hóbennan mas. Diferente pida pida kos ami ta mira ku Kòrsou ègt politikonan di Kòrsou no ta sirbi pa mes mes mas. Mi no ta bisa ku niun no ta sirbi pero tin sierto di nan ku no ta hasiendo nan trabou manera debe ser. Awor nos tin un parlamento ku supuestamente ta e representantenan di pueblo pa kontrola gobièrnu. Bo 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 ta bo ta bo ta kla bo ta bo ta bo ta den konosementu presis kiko ta ròl di parlamento? Ya, parlamentarionan ta ei pa representá pueblo, e 21 parlamentarionan ei den ta pa representá e pueblo, nan tin ku trese plannan dilanti pa minister òf pa visepresidente, pa presidente wak nan bisa, no, nos ta ban hasi e plannan aki pro òf kontra kesei, nan ta vota kesei nan. Awor bo ta kere ku parlamento ta hasiendo su trabou? Ya, tin polítiko ta hasiendo nan trabou, tin parlamentario ku ku bo ta tene nan stèm tur dia, pero tòg nan ta rechasá loke nan ta papia. Sí, sí. Well, ami ta kere ku un dje kosnan importante ku ku nos tin ku ku nos tin ku hasi ta na promé lugá informá nos komunidat, no solamente di e kosnan pasobra semper oposishon ta buska un manera di gana tereno tresiendo padilanti loke gobièrnu ta hasiendo malu, pero tin biaha gobièrnu no ta invertí tempu. No solamente mi no ta papiando di hasi propaganda pero pa participa nos comunidad loke nan ta haciendo anto tin hopi cosnan cu ta tuma lugar cu si no ta pa un e no mester ta un fiesta pero e ta bay mas aya tambe di un conferencia di prensa pasobra no lubida cu un conferencia di prensa ta un cos cu periodistanan ta bay awe ta cubri loke e funcionario gubernamental ta bisa of esnan cu ta na turno pa papia i mañan e ta sali den tur media i otro mañan ya tur kos a pasa pa historia pasobra tin topiconan nobo cu ta surgi. Mi ta kere cu e proceso di informacion gubernamental mester ta algo mas completo i caminda e ta orienta pa informa tur nos poblacion pasobra e hubentud tin bia mi ta sinti cu E ta konta pa nos gobernantenan, pasobra mi ta papiando awor aki, ni ayera, ni gobierno anterior, ni blou, ni berde, ni korá, ni, mi ta papiando ku a lo largo di hopi tempu nos a neglishá realmente presensia di hubentut. E programanan pa hubentut, segun mi opinion, ta hopi limitá. E, e, e solushon di e problemanan kardinal ku ta afektando nos hubentut, Ami ami ta kere ku falta hopi, falta hopi presupuesto pa deporte. Kon bo ta mira e maneho di deporte na Kòrsou? Ya, gobièrnu tin ku invertí sèn den deporte, mas tantu sèn den deporte pasobra hopi hóben tin talento, nan no ta haña chèns pa demostrá nan talento kesei nan. Kriminalidat ta subi den a base, wak nos drenta 2018 ya kaba tin kuater morto den 2018. Sin nos yega mitar aña ainda no tin kuater morto kaba. Kriminalidat ta afektá pueblo di Kòrsou subi drástikamente. Nos tin ku kumpli ku un kompromiso komersial ora ku nos bini bèk ta bon pa nos papia un tiki. Abo a pasa un temporada riba kaya i bo sa presis kiko ta kome i bebe ei fonan den e anochinan di Kòrsou kaminda hopi hende ta drumi. I kisas hopi di nos hóbennan ta kana riba kaya simplemente pa falta di orientashon. Ami tin un diferensia di opinion ora ku nos ta tende hende ta bisa ku edukashon ta kuminsá na kas, e formashon ta kuminsá na kas. E ta bèrdat, sí, e ta un bèrdat, pero e ta un bèrdat relativo, pasobra hopi biaha no tin un kas mes òf no tin un role model na kas ku por guia e formashon. Anto e ta bèrdat, e ta kuminsá na kas, pero esei ta kaminda tin e posibilidatnan, kaminda tin un kas ku por sòru pa duna e orientashon i e formashon. Pero tin biaha te asta e tata di famia ta esun ku mester di guia, mester di orientashon. Kon kon e por yuda su yunan si e mes mester di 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 yudansa? Anto esei ta e punto ku mi ta sinti ku e ta un kadena ku a desaroyá i ku mi ta mira ku nos no ta atendiendo. Ta p'esei mi ta bisa ku tin bia ta falta informashon. Si loke mi ta papiando ta koi loko, mi ke pa nos haña informashon kiko realmente ta tumando lugá, pero den e plan di emergensia, den un plan di di prioridatnan, mi ta kere ku nos mester kuminsá traha riba esei pasobra kriminalidat no ta nada otro ku e resultado di akumulashon di problemanan ku a yega te asta ku tin di aber ku kontrol pero tambe ku formashon. Anto esei ta un problema ku si nos no ta atak'ele for di su rais, ami ta ponele manera un kandela. Bo tin un kandela, bo por tin un slang ku awa, bo por tin tur sorti paga kandela, pero tanten bo ta basha e kos ei riba e vlam i no den e rais kaminda e kandela a kuminsá, bo no ta pag'é. Anto lamentablemente nos ta bashando hopi awa riba e vlamnan, pero e rais ta keda ketu bai sendé na kandela. Nos a kumpli ku algun kompromiso i djis nos ta kontinuá. Nos ta papiando awe di hubentut Kòrsou. I manera pa mi usa un frase na spañó, Hubentut, divino tesoro. Un tempu ku ta pasa bai masha lié, si nos no ta probechá di dje, ta un trein ku no ta bini bèk. Djis nos a bèk. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon? Na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. Shorang y nos ta bek cu mas di nos programa Bonochi Corsou na nomber di Auto City den curason di Saliña e miho choice e miho deal p'e miho auto papiando di Auto City djis aki rato nos tin un. Tremendo expo ku a tuma lugá djasabra tras di lomba. E tabata chikitu pero interesante. Dikon? Pasobra Auto City den su modalidat dinámiko pa kompartí ku su kliente i ku pueblo di Kòrsou e e e manera pa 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 mustra su su modelonan nobo. No solamente e modelonan pero tur loke e modelonan nobo ta trese kuné pasobra no lubidá ku teknologia outomotris ta avansando rápidamente rònt mundu i un dje markanan di prestigio mundial ku ta Suzuki a presentá no solamente modelonan nobo pero yen di kosnan interesante den kada un di su modelonan i Auto City ta fokalisá ta posishoná auto shownan chikitu na diferente lugá i den e kaso aki Maduro i Curiel's Bank den su sede prinsipal na Rooi Katoche tabata un di e sentronan di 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 demostrashon. Ku djasaura Auto City a ubiká un selekshon di su modelonan nobo pa asina tur hende ku a bishitá Maduro i Curiel's Bank lo a haña oportunidat tambe di sera konosí ku e modelonan nobo di Dzire por ehèmpel, ku ta un auto masha bunita. Kómodo, chikitu, pero tambe e Vitara nobo ku ta un beyesa di auto i ku hopi, hopi, hopi adelanto teknológiko. E ta un kombinashon entre un auto di famia i un SUV. E ta, e ta, e ta grandi, e ta chikitu, pero e tin hopi, hopi, hopi bentaha. I asina aki e Swift alto ku ta un auto sumamente ekonómiko. Pero laga nos pasa ya ku nos ta ei papiando di Suzuki pa bosan tira un bista riba e evento aki. Auto City un biaha mas a demostrá su dinamismo den e merkadeo di su markanan renombrá ora ku djasabra a presentá un stand di demostrashon di su modelonan pa 2018 te na porta di kas, es desir, nan a trasendé mas ayá di e showroom di Auto City te na sede di Maduro y Curiel's Bank na Rooi Catoche. E team di benta di Auto City a risibí e bishitantenan ku no opstante bendishon di awaseru a kai den e mainta di djasabra, tòg nan a mustra hopi interes pa apresiá djaserka e inovashonnan ku Suzuki a inkorporá den su modelonan 2018. Suzuki Alto, Dzire, Vitara, Swift i henter e famia Suzuki ta keda na disposishon di pueblo di Kòrsou pa atmirá i konstatá tur e inovashonnan ku ta konsolidá Suzuki komo un marka lider di merkado. I keda pendiente paso e tour di Suzuki lo sigui move rònt Kòrsou pasobra Auto City dia pa dia ta mas serka di bo. Tòg nos a warda bo den e showroom aya den kurason di Saliña pa nos duna bo tur informashon ku bo por tin mester tokante e modelonan nobo i inovativo di Suzuki. Wel, esei tabata e demostrashon di e team di Suzuki, e team di Auto City ku a tuma lugá djasabra tras di lomba. Nos a yega na bosnan, danki tambe na Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahai, e lugá ideal pa bo hasi kompras Den e mihó ambiente, no lubidá riba nos produktonan fresku, fresku, nos ta yen di produktonan fresku, nos no tin eskases di nada pasobra Centrum semper ta sòru pa bo haña tur loke bo tin mester. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Dikon El Señorial? Nos ta papia semper di programá tur loke nos ta bai topa den bida, kasamentu, promé Santa Komunion, risibimentu, etcétera, etcétera. Pero sin tin cierto cosnan cu nos tin manera un temor, un miedo di papia riba dje. Y un di esey, y un di nan ta e momento final. Y ta p'esey nos ta recomenda bo pa nos. pasa serka El Señorial i regla bo kosnan na tempu paso ta kosnan ku bo no sa ki ora nan por sosede i nan ta tuma bo di sorpresa òf nos ta bai laga nos famia ku yen di doló i kabes ku nos por tin reglá antisipadamente. Agencia Funeraria El Señorial mas ku 30 aña dunando servisio ku profesionalismo i rèspèt ku ta sumamente importante. I na nòmber tambe di Sambil pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin un kantidat di aktividatnan programá pa e temporada akí, pero un di nan ku nos no ke pa bo faya ta Dia di San Valentino. Sambil tin un sorpresa speshal prepará pa Dia di San Valentino, un esenario úniko i nos ta bai tin nada mas i nada ménos ku Juni Juliet komo e estrella invitá pa e dia ei pa kompañá bo, pero ademas di esei un un esenario masha bunita mes. Ke men no tin un otro un manera pa bo selebrá San Valentino den bon ambiente ku no ta den Sambil. Ademas di esei, dia di marchanan bo por pasa Sambil, nos ta habrí pa bo i nos tin e fasilidat, bo por parker serka nos, bo por bai wak bo marcha, bini bèk, disfrutá di un kos di bebe, disfrutá di un bon kuminda i bai kas trankil trankil di bo paso Sambil ta ei pa duna bo manera semper e servisio oportuno i pa chill den Sambil. I nos a kontinuá na nòmber di Bon Preis Appliances ayá na Weto number seis. Nos tin yen di kosnan interesante pa bo pa nos hasi bo bida mas fásil. Bon Preis Appliances tin e kantidat di produktonan pa hasi e dama mas bunita, pa hasi bida di e kabayero mas fásil, pa bo tin un kushina bon ekipá i tambe kòrda ku nos tin e kòrner, e rinkon patras ayá di Challenger ku ta un sèt di di stof, di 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 fòrnu, di tur loke bo tin mester pa ekipá e kushina ku tur e produktonan mundialmente famoso di Challenger di kual Bon Preis Appliances ta representante na Kòrsou. Nos invitado awe, Aymar Argem. Aymar ta un hoben ku ta forma parti di diferente organisashon, diferente aktividat ku ta boga pa e adelanto di hubentut. E ta invertí hopi di su tempu i di su esfuerso pa asina no solamente duna su kontribushon pero tambe pa haña formashon pa por kanalisá tur e energia ku e tin komo hoben proaktivo di nos komunidat. Papiando di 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 kua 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 ta e problema ku bo ta sinti Aymar ku ta ku ta afektá mas tantu nos hubentut na Kòrsou? E problema ku ta afektá hubentut ta e enseñansa ku nan a bisa ku no ta por nada mas. Mayoria hoben, ami ta subi Facebook tur dia, mi tin seishen piku hende riba mi app, seishen piku hoben riba app, ma weta mayoria dje hobennan a skibi riba nan status di app, si enseñansa liber kita nos ta bai bira kriminal, ma keda sta el manera, what? Dikon hobennan ta pensando e kos aki? Anto riba Facebook tambe mi a mira masha reakshon di masha hoben mes ta sinta bisa, ora enseñansa liber bai, kiko nos ta bai hasi skol? Nos no tin manera pa paga e skol. Mama no mama no ta kobra nos sèn ku mama pa kumpra e buki pa nos haña. So awor aki un buki di skol no ta un florin ni dos florin. Un buki skol si bo no tin shen piku florin bo no por haña buki. E uniforme skol mes ta karu. Awor si si nan ta bin ku un programa pa duna laga nos yam'el un style di subsidio pa esnan ku no por. Asina mi a komprondé. Mi tin ku mi tin ku ta sinsero. Mi no konosé E proyekto den su totalidat, m'a haña diferente informashon, m'a buska aki aya, pero aparentemente e esnan ku por paga enseñansa ta bai paga, esnan ku no por paga ta bai haña un yudansa pa hasiel. Si e ta asina, ki bo ta pensa? Si e nan hasi asina ta hopi great, paso e ora ei bo ta bisa, wow, e ora ei mane ami, si ami por a paga un enseñansa pa mi yu, mi por pag'é. Si Herman por paga un enseñansa pa Herman su yu, Herman por pag'é. Si otro no por pag'el, e ora e ta yega serka gobièrnu ku su lista, ku su konan, bisa, Ami no por paga tal i tal ko pa mi yu. E ora e gobièrnu por yud'el. Si e tòlnan no por yud'el, kon nos ta bai krea nos hubentut mañan? Mas kriminal den nos pais, mas hóben ta bira kriminal, prizòn ta yena ku mas hóben, GOG ta yena ku mas hóben. Ya, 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 ya. E asunto di kriminalidat, nos a laga e pregunta ei den aire ora ku nos a bai break komersial. Ki bo ta pensa ku ta e e e e echo ku nos tin tantu hoben? Paso si bo ta ripará te asta bo ta tende komentarionan ku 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 tin hopi hende djafó ku ta kriminal etcetera etcetera pero lamentablemente gran mayoria di e hobennan ku ta wòrdu detené ta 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 muchanan ta mucha entre dieseis aña te bintiun bintidos añanan ei. Ke bo ta kere ku ta e motibu? Ya, motibu, nunka no ta mayor na kas. Pasobra semper bo ta tene den komunidat di for ta mayor ta e problema. Si bo no eduká bo yu bon, bo yu ta bira kriminal. No ta bai a base di esei. Bo yu ta skohe su amistatnan. Ami semper bo bisa mi amigunan, ah bo tin ku skohe ken ta bo amigunan, pasobra bo tin ku skohe Si e paso Juni tin sèn, mi tambe ke tin sèn, òf paso Ken tin sèn, mi tambe ke tin sèn. Bo no sa kon Juni a yega na e sèn ei, bo no sa kon el a yega pa e kumpra un outo, bo no sa kon el a yega pa e kumpra un kas, traha un kas grandi. Ami e style ei ami ta pensa semper, mi ta bisa nan, no wak pa ki otro tin pa abo bai hasi, wak pa abo buska un trabou bo traha pa abo yega na bo sèn manera debe ser, na limpi, bo sèn limpi. Oh, e parti, paso e kos importante, no? E, e parti di politica y hubentud, ku kisas ta un tema ku, ku ke tu bai mi ke kombersá ku bo. Hopi biaha ora ku den politica e tema di hoben ta ser tratá, Bo ta sinti ku tin seriedat den e koi? Bo a yega di mira for di momento ku bo a bisa mi ku bo ta monitor e e komportashon di sierto politiko independientemente mi no sa i no ta intenshon pa mi puntra bo tampoko si bo tin un preferensia politiko pa algun politiko of pa algun partido pero obhetivamente poniendo tur kos riba un nivel igual Bo ta sinti ku nos hóbennan ta ser tratá ku seriedat ora ku ta primiti asina tantu kos ku ta keda sin kumpli? Ya, polítiko. Ami ènkele mi ke reakshoná mes tokante polítika pa mi tende, ma bruanan kosnan. Pero tin polítiko ta primiti manera sentro di barionan. Si nan drecha sentro di bario, nan drecha vèltnan di futbòl den e barionan. Ami ta pensa e manera ei kriminal por baha mas mas den nos hóbennan. Pasobra no tin kaminda pa nos hóbennan bai rekreá òf bai hunga futbòl. Hopi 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 biaha nan ta papia por ehèmpel di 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 paternidat iresponsabel. E tatanan ku ta traha yu i despues nan no ta bira nan no ta para responsabel Pa e e yu, independientemente ku hopi biaha nos den nos hubentut, nos ta aktua a base di emoshon, a base di impulso. Mi sa ku ora bo ta hoben, bo ke demostrá ku bo ta hoben, pero bo ke satisfasé sierto energianan ku bida mes ta krea pa bo, pero nos no ta, awendia tin masha hopi metodo di prevenshon di embaraso, etcetera. I tòg nos tin hopi hopi paternidat iresponsabel. Ki bo ta pensa di esei? Mi ta komprondé ku hopi biaha nos ta traha yu muchu trempan, muchu hóben. Pa e mesun emoshon bo ta sera konosí ku mucha muhé, bo na ya, bo ta hóben, bo ke bo ke disfrutá di bida i kisas e falta di madures no ta pone bo pensa ku mester prevení un embaraso, pero mi ta kere ku awendia tin sufisiente informashon riba tur. Famia Planeá ta duna diferente informashon. Famia, si bo subi Facebook di Famia Planeá bo ta haña diferente informashon kon pa bo hasi sèks ku bo pareha òf kon pa bo hasi sèks ku un Es desir ku no ta no tin motibu awendia pa pa un embaraso hubenil ku ta ku ta kòrta e e te hasta e disfrute di bo hubentut, pasobra una bes ku bo tin un yu Pero lamentablemente esun ku ta hiba e pió parti kasi semper ta e mucha muhé, pues e mucha hòmber ta ya e ta pèrdè tin bia. Ki bo ta pensa di esei? Ya, ta e mucha muhé ta disidí kon e ke hasi esei. Si bo ta hasié pa protekshon ku bo protekshon ku bo pèchi òf si bo ke bo ta hasié sin bo pèchi. Awo e hòmber awo? Esei ta un bon pregunta. Pasobra no ta nos no por laga e responsabilidat solamente den man di e mucha muhé. Ki bo ta pensa di di hende hòmber, di mucha hòmbernan? Ya, si bo no tin un manera pa bo kria un yu, bo no tin ku hasi e sèks sin. Usa un protekshon kesei nan bo semper pa mi a planea ta bende protekshon sinku florin segun mi bo ta haña segun mi seis paki di du no no ta durex kondon sinku florin segun mi bo ta haña seis karnaval tambe nan ta partiendo kondon gratis rond pa tur hoben ku nan weta di edat diesocho bai ariba nan ta duna e protekshon. Awor, por ehèmpel, bo ta kere ku ku ta lógiko ku un hóben, por ehèmpel, ku ku ta haña ku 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 ta haña su mes enbolbí den un situashon di embaraso, e tin ku bai pèrdè i lubidá riba e yu? No. Mi ta kere esei si. Bo bo ta kere ku mester mester sikiera bini bèk i responsabilisá bo mes pa e yu? Esei si bo tin ku hasi pasobra ta Abo a trae ta abo tin ku Responsabilisá p'e. Responsabilisá bo mes pa loke bo a hasi i mustra ku ta abo ta tata òf ta abo ta e mama. No traha yu gewoon pa traha yu pa bisa ay mi tin un yu anto despues bo tin e palabra ke bin anyway bo no por kri'é keseinan. Manera awe mi ta subi Facebook mi ainda mi ta weta. Un hobencita di diesun aña, si mi no ta erá, a haña yu na, mi no ta kòrda kua pais, ku su propio ruman hòmber mes. Ya, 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 ya. Wak, kisas ta un kaso ekstremo, pero na Kòrsou nos tin kasonan tambe ku mi no sa, por ta nos tin tambe kasonan similar, kisa ku un primo, kisa, pero E parti no solamente di hañamento di yu pero abuso den famia, tatanan di criansa, nos ta mirando e cos aki hopi, ki bo ta kere? Nos nos mester mas informacion riba esey pasobra lamentablemente nos ta mirando casonan mas y mas sigui di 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 hende cu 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 ta bira e mucha muhernan cu ta bira victima di abuso e e e famianan cu cu tin casonan insolito den seno familiar ki bo ta kere cu nos cu nos mester haci p'esey? Tin suficiente informacion? Pa colmo siman pasa mi tabata sinta riba Facebook mi tabata wak un video caminda un mayor ta batiendo un yu chikito cu un Waya di como ta yama e velensnoer batiendo e yu ku e velensnoer style mane ta un kacho e ta dal ku e velensnoer anto un otro ta para ta firma ku su telefon mi ta bisa komporta abo para i nan ta firmando no ta bisando e mama stop anto bo ta batiendo e yu dilanti un otro hobensito mas chikitu. A mira parlamentario Elsa Rozendal a pone un number available riba Facebook tambe ku ora bo mira abuso ta tumando luga kontra di hoben pa bo bel i bisa esei pa nan por bai atende ku esei tambe pa ku e hoben. Ya. Nos tin sufisiente instansia, nos tin numbernan di polis, nos tin masha hopi fundashon ku ta atende ku e problematika aki, pero lamentablemente nos a bira manera siegu, Sordo, nos no ta, nos no ta partisipá ora bo ta mira kasonan di abuso. Bo ta kere ku ta kosnan ku, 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 ku nos mester reflekshoná un tiki mas mihó i, i denunsiá? Ami, mane ami a skibi riba mi Facebook, abuso kontra di mucha. Ami mira abuso kontra di mucha, ami ta bai bao polis, bo por ta mi famia mes, mi ta bai bao polis mesora i pa nan atendé ku man serio ku bo paso. E mucha no tin un konosementu kiko el a hasi pa bo por ta bati e mucha òf pa bo por ta abusá di dje òf pa bo por sèks ku un hóben apénas diestres aña. Ami ta hiba bo polis un be. Ya. Aymar, nos ta yegando na final. Mi kier a djis un un mensahe di bo pasobra aparte ku bo a bisa mi ku bo a a a kita di of bo pa un motibo of otro bo no a sigui den e final di bo proceso di enseñansa, bo mes a bisa cu enseñansa ta enseñansa ta tur cos. Kico kico bo ta kere cu ta e mensahe cu nos por laga pa nos hobennan cu di un manera of otro a sali for di e proceso di enseñansa? Ya, ami loke mi por bisa e hobennan ta cu ora bo sali fo'i bo scol esey ta keda na abo. Ki bo tin bira den futuro. Si bo tin un meta bo dilanti, bo ta keda lucha pa bo meta te final. Si bo tin, si bo ke logra algu, nunka no stòp di bai skol, keda bai skol. Mane siman pasá mi mes ta bisando un kolega di mi ku awor ke mi tin gana di bai un skol di afó, un skol di anochi pa mi por siña mas, pa mi sa mas. Ke men bo ta konsiente ku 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 i esei ta importante i i i e ta un ehèmpel importante pa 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 bosnan transmití esaki. Ke men bo ta konsiente ku ku enseñansa ta nesesario, bo tin sèt di siña. Enseñansa ta nesesario. Si si bo no tin un pampel den bo man awoki, bo no por yega niun kaminda. Awoki si bo bai buska un trabou, nan ta pidi bo tantu aña di eksperensha. Si bo no tin eksperensha, bo no ta haña un trabou. Bo mester keda lucha te ora bo haña un trabou. Asina mes ku bo e pampel den bo man mes, nan no ta tuma bo na niun kaminda. Ya, ya. Wel, mi ke yama bo danki, Aymar, pa bo presencia den nos programa. Mi sa ku bo ta bezig ku diferente aktividat. Despues nos tin un kompromiso pendiente ku otro organisashon ku kaminda Aymar tambe ta forma parti di dje. Nos lo sigui monitor e desaroyo di tur e aktividatnan ku tin di haber ku nos hubentut, pasobra pa nos ta sumamente importante tambe duna espasio pa nos hóbennan trese nan inkietut padilanti. E number ku bo por yama ora bo mira abuso kontra un hóben ta 461 6500. E number ei yam'é libramente ora bo mira un abuso ta tumando lugá kontra un hóben, un menor di edat, yama e number ei pa nan por bai atendé man fuerte ku e hende ku ta abusando di e hóben òf e hóbensita òf e baby. Pasobra si bo kòrda par di luna pasá kiko lo a pasa na Aruba, Bo ta bisa, nos no ke p'e pasa na Kòrsou. Lamentablemente, i mi sa ku tin biaha pa falta di sinti, pero tambe tin biaha pa ignoransia. Nos tin kasonan lamentabel den nos komunidat, kisa no dje erg ei manera esun di Aruba, pero kaminda hopi mucha, hopi hoben, hopi hobensita ta resultá abusá. Paso abuso atrobe no ta solamente violashon, Abuso no ta solamente e ehempel cu Aymar a pone di dal un mucha cu un pida waya, pero tin diferente manera di abuso cu diariamente ta tuma lugar den nos comunidad y kisas cu e participacion di un entidad cu por interveni nos por scapa e futuro di un hoben cu lo crece kisas lo lanta cu cierto frustracion te hasta cu cierto trauma pa motibo di un experiencia negativo den su formacion como mucha den su niñez. Aymar masha masha danki, un agradecimiento special pa bo presencia, dispensa, hopi exito en bo den bo carera, mi ta spera cu pronto lo bo por canalisa e foral e parti cu bo a bisa cu ta yena mi cu entusiasmo cu bo ke sigui siña, no perde e e vision ey pasobra esey ta e garantia di un futuro exitoso y mi ta desea bo tur cos bon. Danki tambe, bo nochi na Kòrsou kompleto ku a sigui e programa. Hóbennan, si bosan ta wetando e programa awoki, kòrda pensa loke bosan ke hasi i pone bo meta dilanti i sa kiko ta importante pa bo i skohe amigu. No laga amigu influensha bo hinka bo den mal kaminda pasobra abo komo hóben ta keda mal mirá mañan, nan mes ta keda bon. Mi no ke mira humas hóben den bon futuro pasobra awoki tin hóben di dieseis aña den prizòn, prizòn ta enando ku hóben, hóben, hóben so. Ya, mi mi mensahe na bosan ta, bai bosan skol, buska un trabou si bo no ta bai skol, pasa na instansia, Kòrsou tin trabou, tin un page riba Facebook, Kòrsou tin trabou, diferente trabou tin pa hóben na Kòrsou, basta abo ke traha. Mi mensahe a bosan, bon, thanks, felis anochi. Great, great. Tin algun email address ku si tin algun hoben ku ke un orientashon ku ke kontaktá bo? Mi app ta seis ocho seis sero sinku ochenta òf sinku diesun diesnuebe diesinku. Mi Facebook ta Aymar J. Arnhem. Ok, perfecto. Aymar J. Arnhem. Ok, Arnhem. Perfecto. Ok, nos ta nos ta keda pendiente y cualke orientacion cu Aymar por tin pa bosnan tambe. Como hoben mi ta kere cu di hoben pa hoben ta un un ayudo hopi importante. Un placer Shonandi di nos banda tambe, danki pa e sintonia y te un otro ocasion pa nos bolbe topa y bisa otro bonochi Corsou.